Ovu knjigu posvećuje pisac starini pjesniku gospodinu Jovu Iliću uz ovo pismo. Babo. Prostrano je nebo pod kojim pravedni Allah klanjaju. Golemo je carstvo što ga je Allah Padišahu podijelio. 7 mora dršću pod njegovim nogama. 77 minleta robuju mu, a 777 gradova okitili su mu carstvo i preko toga još Stambol legao na 2 mora i na 2 svijeta. Pa u tako prostranome carstvu imati gorostasnijih planina i čarobnijih jezera, mudrijih derviša i lijepijih žena, blistavijih šadrvana i hladovitijih teferića, mirisnijih bahča i tjesnijih sokaka, visokijih minareta i niskih toranja, tajanstvenih harema i toplijih hamama, šarenijih nargila i sarmalijalki patlaka, ćetenih alge i rumenijih portokala, masnijih pilava i modrijih maslina, i već što ti nema i zeđina i kukare i vjesna i pokorna, i rzlija i rsuza i insana i od svake ruke i od svakojaka adeta i dina. Pa pod tako širokim krovom kao što je Padišin, gdje se sav taj insan komeša, gdje se sve te slike viđaju i previđaju, što ti se nije desilo i što ti se neće desiti. I ono što je pisano i ono Allaha ni što nigdje pisano nije bilo. Ako sam šta i zabilježio, nijesam se još, a i ovoliko što sam mogao i umio, u tebe sam, babo, knjigu izučio. Pa zato tebi neka je ova knjiga namijenjena. Halali babo. U Seru 1898. godine Nušić.